bigêne. Rüyê to medîne. Çimê mi kor bîyêne, rüyê to medîyêne. Na koyê ma, warê ma, mezela mi bîyêne. Na koyê ma, warê ma, mezela mi bîyêne. Kata sedî sepkerî, to xo vîra bikerî. To me vîra nêşona, ez sirayê kar kerî. Kata serî sepkerî, to xo vîra bikerî. To me vîra nêsona, ez sirayê kar kerî. Heya. To xêr ama. Xêr mîyan de bê. Weş û war bê. Ser çumu ser ama. To xêr ama. Bernameyê ma, programê ma. Heq razî bo, teşekkür ken. Heq razî bo. Nîya mîkrofon, nîya verê. Sağ olasın. Pekî xo pê bijê. Ya, pêjî, pêjî, pêjî. Vengê to dahîna zelal bijêro. Ma siftê to nas bikerîme, kamîya xo ma rê vajê. Ez Zeynel Dumer, Muş Varto ra wo. Koşan köyü ra. Koşa ra wa. Ez wextê qijkek bîyo, ma amayîme îta. Çand serrî ame şima? Wille yaklaşık 30, 30 serre esto. Ha, 30 serre esto. Maşallah, yanî îta bîya pîl. Ya, ya, ma îta bîya. Tabii, tabii, ma domanî ma îta. Peki, domanîya to de çi yeno to vîrî? Mesela memleket de ma vajîme dewe de. Domanîyanê ma de, ma zaf vîra ucayî kenme. Se vîra ucayî kenme? Ez ki doman bîyo, mi şîn selxo ver. Şîn selx ver. Selx ver. Ma şînê neşê me bî, yanî perê ma çinî bî ama neşê însan zaf bî. Weşîye bîye, rindîye bîye. Çimkî komşîtîn bî, her çî bî. Her çî bî. Ya, ma şînê zaten warê ma bî uçax. Ma şînê Ribêso. Namê warê xo kî vajê? Ya, o nêno vîra mi. Nêno vîra to. Yanî, o nêno vîra mi. Ama ma şînê warê xo, ma şînê sungu, çimkî ma doman bîme. Wayê mi, ez qij bîyo, uçax jû leyek bîyo. Jû leyek bîyo. Ya, hawt çênek bî, jû leyek bî. Maşallah, maşallah. Waya mi devamlı dima mi amêne şînê. Waya mi îsmî Gulê. To ser de vindetî yanî. Tabii, jû birayê mi esto, wa taw mebo diye. İşte ma devamlı yeno aqlê ma. Nika ki ma amayme îta işte, îta ki destê ma ra êno, örf adetê ma û domanê ma bimusê. Çimkî ma kotî amayme, ehlî beyt mi, raya ma, örf adetê ma, kulî, zonê ma, kulî wa bizanê. Domananê xo de zonê xo qesî kena? Qesî kenme. Qesî kenme. Heq to de bexş, şeref to var kero. Çand ten doman estê? Dest sima lew kenê, çar tenê. Çima ser. İşte, weş û war be, Heq keder ci medero, Heq to de verdo. Heq razî bo, teşekkür ken işte. Jû bayan kuaförî ya. Jû Gümüşhane de wanena, o gıda mühendisi ya. Gıda mühendisi. Ya, jû inşaat bölümünü waneno. Heq tey bo. Ha, jû Anadolu Lisesi de wanena. Emser kuna sınav. Heq kulî tey îna de bo ma vajîme. Can weşîye bidero. Peki, keko Zeynel, ez wazen pers kerî, ti va ke ma şînê Rebez, şînê Sunga, zobîn sewbîna ma vajîme, çimî bîna kî namê îna êno to vîr? Mesela ez jû vajî kengerî. Ya, kardun, kenger, kenger, ma şînê binê kengerî kerd, ebi kardî kerdine ci ra, uca ra benîşt vetêne. Benîşt vetêne, nafa kerdêne zîya. Ya, kerdêne zîya. Üstün zere awe, awe de ewk bêne. Yani sanki mayalamış kerdêne. Amêne re xo. Amêne re xo. Ondan sonra çiğnemiş kerdêne. Cuntêne, hîno. He, cuntêne, cuntêne, cuntêne. Peki, morşing êno to vîr, morşing? Morşing êno mi vîr ama mi zaf ewk nêkerdo. Kardun. Kardun. Yani zaf çî mi esto uca. Ze ma nika ez Egedik nişen ro, uca ki sonê vaş top kenê wenê ya. Ya. Mesela, çi uca ki esto ama memleketê ma de ki esto. Yanî ka tayê milet nêzano. Belkî